Pasian itna le zahtakna tawh hih bangin ah Pasian maipha zongin ah i om theih manin ah i Topa Pasian min ka pahtawi masa hi. Amen. Nai thiang zong a puna zong hi a tunna awng mahmah ta ahih manin ah inn sung lam hong pai leu cin maw. In i tu zong sawt pian ta te din lamin a la khat hun hoih hun nuam hi sung om na maw. Hun hoih hun nuam khat zong la sa ziahziah dih ni. A mi pawl zong hi ang ka tun la khut beng ziahziah dih ni guai. Hun hoih hun nuam. Late 33, a neu 12. Na vekpi in nungzui nading un ah, Jesu min tawh hong sam ing. Topa pen, Topa pen, Pasian a nei minam, Pasian a nei minam, ama luah ding a, ama luah ding a, teelna a ngah minam in, teelna a ngah minam in, thupha ngah ahi hi. Thupha ngah ahi hi. Na vei le na takte kiangah lawm, thupha ngah na hi hi, ci-in na kigin lo sen lo pai. Lawm, thupha ngah na hi. Lawm, thupha ngah na hi. Lawm, thupha ngah na hi. Halleluiah. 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 Zomi bup in ah I thubulphuh ahi hi Lai Siangtho hi. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dingin a teelna a ngah minam in ah thupha ngah ahi hi, Topa minthanna ngah ta. Amen. Halleluiah. Amen. Ka nuntakna sungah, na nuntakna sungah Jesu na tawisan ding pen Pasian lamet hi. Na nuntak laiteng, na nuntakna hu a bei mateng ah Jesu na pahtawi ding pen Pasian lamet ahi. Tua ahih manin ah ei Zomite in ah hih Lai Siangtho kammal pen i Zogam a ding le i mimal a dingin ah i thubulphuh ahi. Bang hangin ah Zomite in ah hih Pasian cih pen phawk kha zenzen i hiam cih pen a tomin ah hong gen nuam ing. America gam pan in ah missionary te hong pai in ah, a masa penpen in ah koi lai hong pai hiam cih leh Tayet Aung La pi kim tengah sakhan hong ciah in ah, tua laitakah kum 2 kum 3 bang om in, ahi zongin ah tua missionary te in ah mangmu in ah, hih lai ka khit kei, Pasian na i sep nading, Pasian thu pen khiat nading, hih lai ka khit kei ci-in ah, tua mangmuhna tungtawn in ah hong pai toto in ah khamtung Zomite a tung hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in ah hua hun pekpek nangawn in nang le kei teel khin ahih manin, ama thu za dingin ah hong pai American missionary te Kawlgam Zogam ah om nuam mai ta se leh, tuate in tua lai munah Pasian omsak lo in ah, tuni in ah Zomite hong thangmial a, Zomite hong teel i Topa Pasian ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin Zomite Pasian in ah Pasian a nungta Pasian ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Thuhilhkikna lian 7 a neu 6-na bang na ci hiam cih leh, leitung a om khempeuh sung pan ama mi ahi dingin Topa Pasian in note hong teel hi ci. Halleluiah. Amen. Leitung a om khempeuh sung pan, vanleng a hoih penpen, inn a hoih penpen, mawtaw a hoih penpen, me a hoih penpen, Thangza Pau bang, tuate sangin ah Pasian in ah kong teel hiam cih leh, Zomi nang le kei a hilkhial pa nung hong teel hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Zomite pen thupha ngah minam i ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin Pasian in nang tungah lunggulh mahmah bang om hiam cih leh, tua na nuntakna nang pen Pasian thupha ngah minam na hih manin, tua na thupha ngah minam pen bang hi ding na hiam cih leh, Pasian a dingin na nuntak ding a thupi hi. Halleluiah. Amen. Pasian in hong lamet bang hiam, ka nuntakna sungah hong lamet bang hiam cih leh, Thangza Pau nasep khia le a lungsim hong lamet hi. Ka mel hoih mahmah, leitungah hoih a khatna. Zong hak mahmah. Ka mawtaw tu laitakah ka tuan pen Obama zong tuang kha nai lo. Ka nupi in leitungah hoih penpen diang teel. Pa Thang bang ngai lo hi. Sia Cin zong ngai dek lo. Kei bek hong ngai ta ni ve. A hoih penpen ka nupi in teel. Tua mah bang Jesu in nang pen leitung mi khempeuh lak pan a hoih penpen hong teel Zomite na hi hi. Halleluiah. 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 Amen. Midangte in hoih sak lo hang, ka nupi in hoih penpen hong teel. Midangte in hoih sak lo hang, Jesu in kei hong sa. Amen. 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 Jesu in kei hong sa, kei hong teel hi a lai ciang ei pen mi nuam pha, mi hampha pa hi mawk. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua mah bang nang zong mi nuamsa, mi hampha pa na hihna pen tuni in a thakin a kong phawksak nuam hi. Amen. Zomite, i Topa pen i Pasian ahih manin, aman a mite pen, a minamte pen gumkhia ngiat hi. Hong gumkhia ngiat. I Pasian ei kiangah nisuahna lamah, nitumna lamah, sak lamah, khang lamah, Zogam ah i om laitakin ah, i nung le nitumna lamah Hindu biakna hi in ah, nisuahna lamah Buddhist biakna. I kimkal ah biakna tuamtuam om, ai, ei a kikal ah om lingling in ah, Tua laitak a missionary a pai nading a phawksak pa kua hiam? Jesu Pasian hi zen ahi. Halleluiah. Amen. Tua laitak a pai un ci-a a sawl pa pen Pasian ahi, Topa'n thang ngah ta hen. Amen. Tua manin ah Pasian in ah leitung pian ma pek nangawn in cin Thawngkim in ah a la khuahna sungah leitung pian ma pek nangawn in ah Zomite uh na hi khinkhian hi a, tun nang a phawk panpan na hi. Amen. A phawk panpan na hi. Pasian pen na koih lua hi. Tua Pasian in ah a neih ding a, ama minam ding a a teel, ama gam luah ding a a teel minam in ah thupha ngah minam hi. Bang thupha hiam cih leh i gen pah. Leitung sum le pai le hauhna le vangliatna thuphate a dih kah masa lo in ah, bang hiam cih leh Pasian in ah tua bang Pasian a nei minam pen Pasian in ah gumkhia ngiat hi. Halleluiah. Amen. Gumkhia ngiat. Na kha bek sam lo in ah pumpi mahmah zong gumkhia hi. A masa penpen in ah Satan ii khut sungah a om ding na kha nuntakna pen Johan lian 3 neu 16 bang hi ta guai. Pasian in leitung mi khempeuh it ahih manin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi, na thei zo te kei sang. Amen. Tua manin ah tua Pasian Jesu dong pa na san tak ciangin ah tui kiphum cin a, na tui phum ni a kipan in ah nang pen Satan ii hencinna sung pan a suakta na hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua man bang hang na hi. Khamtung paute pulpit tungah awng awng a, Ginkhan Khualte awng awng a, Pau Khan Ente awng awng a, ana, Sia Cinte awng awng a, ana. I deih man bang hiam cih leh na kha mahmah a suahtak ding pen a kideih masa hi, Topa in thang ngah ta hen. Amen. Tua na kha a suahtak khit ciang bang om lai hiam cih leh na pumpi mahmah zong Topa in gumkhia nuam hi, Topa in thang ngah ta hen. Amen. Pumpi pen Topa in gumkhia nuam lai hi. Kha gumkhia nuam in ah pumpi gumkhia nuam hi. Taksa pumpi, Daniel lian 6 a neu 22-na, Lai Siangtho sim kai khin a. A neu a lian Lai Siangtho kithei a, a lian kinuntakpih hi. Halleluiah. Amen. Tuni na nuntakpih ding kipan ding hi. Tua manin Daniel lian 6 a neu 22-na bang, Daniel mahmah ama kut in ah humpinelkai sungah na kikhia hi. Nebuchadnezzar kumpipa in ni thum sung khia, humpi lakah a ni thum khit ciang Nebuchadnezzar zingsang tungah va pai in ah Daniel bangmah a si lohna uh a theih tak ciangin ah Nebuchadnezzar kumpipa in bang ci, Daniel aw, na Pasian a nungta taktak Pasian hi. Tua ahih manin ah hih Pasian, Daniel Pasian pen Judah minam khempeuh in ah bia ding hi hang ci-in ah na na gen hi. Daniel bang na kidawn hiam cih leh, Topa, kumpipa aw, Pasian in ah ka sih loh nadingin ah, humpinelkai ten hong nek loh nadingin ah, a vantung mite hong paisak in ah a kam uh humsak hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Zomite pen thupha ngah minam i cih ciangin ah a thupha bek tawh hi lo in ah, i Pasian in ah i nuntakna sung ding thu pan uh hong gumkhia hi ci pen tuni a sakna i phawk ka deih. A nihna bang gen nuam hiam cih leh, Pasian in ah Zomite pen thupha ngah minam hi leh bang pen, bang pia hiam cih leh, mangvan daupaina hong pia hi. Mangvan daupaina hong pia hi. Khaini sungah a nungta taktak mipa pen ama vang lo ci om ngei lo. Topa in thang ngah ta hen. Na ma a van pen nang kisamna khat om ding hi. Maban daupaina hong pia hi. Kumpi Nihna a lian 18 a neu 6 panin a 7. Kumpi Nihna a lian 18 a neu 6 pan 7 lau cin ah, Judah kumpipa Hezekiah in ah Topa pen Pasian in nei ahih manin ah, Topa kiptakin len in, Topa thu zuihna panin ah pial kha lo in ah kikem in a om tak ciangin ah ama vang ngiat hi. A paipaina ama vang ngiat, gualzo ngiat hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Pasian pen tuni-in ah Zomite Pasian pen a bang Pasian hi mawk hiam cih pen i phawk ding pen hong phawksak ding nuam hi. Ama vang ngiat, ama a daupai ngiat, Pasian in ah daupaina pia hi ci-in ah lai 10 pen sim nawn lo ding hi hang. Tate a thumna bang om lai hiam cih leh, Zomite i Topa pen Pasian a a nei minamte pen a thupha khang lina dongah paisak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A thupha khang lina dongah, ei tun khang khat zong kinei zo lo ve. I Zogam ah mihau tampi tak om, khang bangzah mang hiam cih pen gen kul kei thei hang, a na. I lamsak laitak zong om, a lamtak pen sau veipi kimang lo cih pen thei hang. A lam Pasian pen Topa a nei minam taktak Zomite nuntakna thupha pen khang lina dongah pai ding hi, Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Tua thupha nei bangin thu pen gen le guai. Tua khang lina. Halleluiah. Halleluiah. Tua khang lina dongah pai Topa'n thupha pen ta hen. Amen. Bang hi koi a mun a mu hiam cih leh, Kumpi Nihna mah, a lian 10, a neu 30 ah. Jehu, Israel kumpi a hong sep tak ciang bang teng sem hiam cih leh, Pasian deih loh Baal biakna tawh kisai khempeuh pen lawn kha mang ci hi. Halleluiah. Amen. Pasian deih loh Baal na sungah a nuntak lai teng na thupha pen ci. A telsiam ding Topa'n thupha pen ci ta hen. Amen. Hih lai munah, hih laitakah Zomi Baptist Church Grand Rapids in ah Pasian deihna bangah na nuntak thei leh na thupha pen bei pak ding. Pen, hih laitakah i nuntak a ding pen, hih laitakah i mi mahmah Zomite nuntak a ding pen, Pasian deih loh na khempeuh khiat ding hi hang. Na khai mite uh, na muam khumte uh, nitak a nu puana na hih khian khian uh zute uh. Halleluiah. Amen. Telsiam ding Topa'n thupha pen ci ta. Amen. Tua pen nong thupha ding, nong thupha ngen ngen in, Topa, Topa, Topa ci ding, hih laitak pan ding thaw khat lan zaw ding. Tua tawh kuan thupha pia ding ken dong pia kei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua pen mu ci ni mah, halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tua khang lina dong na man nading ah Pasian a na nuntak ding pen Pasian hong lam hi. Sipuai sem leng ka hau nading tampi tak om a. Ai lo, Pasian a ka nuntak ciang ah, ka nuntakna pen tawm vei sung pen ze-etna tawh pai lai hi. Sum kiba hi. Mi nuai ah kilut hi. Lut khiankhian, sum sum, tektek. Kipesak tektek. Ai lang a tawh khakna, mualzawhna tampi tak Topa'n hong sak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah, Pasian in ah a thupha pen a mi taktak, a cittakte, Pasian adingah a nungta, a hoih lo Baal kamsang khempeuh, dawi biakna khempeuh, Pasian deih lohna khempeuh a lawmkhia ngam, a Pasian adingah a nungta ngam khempeuh pen a thupha khang lina dongah pia hi ci. Halleluiah. Amen. A neite khat vei Pasian tua lungdam lo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na dotna dong tua kan kum sak ta hen. Amen. A thumna ah, Topa pen Pasian a a nei minam peuhmah Pasian in a ompih, ahih kei leh panpih hi. Ompih, panpih. Tu ciangciang, zing ciang ka nuntakna pen ken thei keng. Ahi hang tu ciangciang Topa tawh holim. Gamtat nading nangawn zong Topa tawh kithuah, kidot kul. Topa man a hong kithuahpih teh i maitai, i nuam, gualzo. Ahi hang Topa phal lopi khong ka sep khak ciang ka zi nangawn hong nungngat hi. Tua manin ah Pasian deihna bangah Pasian a dingah nungta, Topa pen Pasian a a neih tak ciangin ah Topa hong ompihna hong panpih. Lai Siangtho sungah en lehang, Paikhiatna lian 13 a neu 21 ah, Pasian in ah Israel-te pen na it ngiat in ah, leitung mah pan nangawn na na teel in ah, Israel-te bangzah bangzah in khial mah ta se leh a paikhiatpih taktak ciang bangci, zanin meikhuam tawh, sunin meikhuampi tawh paipih hi. Halleluiah! Amen. Halleluiah! Halleluiah! Tua manin Jesu Pasian in ah zan nangawn a na pai theih nading a khuavak meikhuam tawh paipih hi. Na nuntakna sungah hamsa mahmah ei, ka lungkia ei, gen thei lo na ci laitak nangawn in ah, tua Pasian sungah na nuntak tak ciang ah, na pai nading lampi na theih nading in ah, meikhuam khat tawh pai ci. Zan ta leh, sun ta leh, a mite pen a nusia lo i Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua bek tham lo. Jacob Beersheba panin ah Haran ah va pai, va zin dingin ah va paikhia. A va paikhiat takteh lamkal ah ni hong tum mawk ahih ciangin ah, a cih nading thei lo, khuazing ding ahih ciangin ah amah guak gammang tu lakah, gammang tu lakah a cih nading thei lo ciang zan khua mial ta, suang tum khat lai-in ah a va lukkhel khak leh Jacob in hih laitakah Pasian hong gen ding ci-in ngaihsun kha. Hih laitakah bangmah kuamah hong gen ding ci-in ngaihsun kha. Ahi hang a mang tak ciangin ah bang hong hiam cih leh, kahlei, lei panin kidawh tua in ah vantung sun. Tua laitakah kua pai, vantung mite tuak suk kahto, tuak suk, suk tuak kahto. Na. Tua bang pai hi. Tua pai tak ciangin ah Jacob bang ci, "Ah, Pasian in hong ompih ta maw," ci-in ah, tua takah suang tungte lai-in ah, tua takah phut in ah, Topa biakna dingin ah bawl hi ci. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Gammang in na om laitak nangawn in, lawm nei lo in na lungkham laitak nangawn in, nang guak hi ngei ci, na om laitak nangawn in ah, Zomite Pasian in ah nang ompih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Zomite Pasian in nang ompih hi ci pen i phawk ding ka deih. A tawpna ka lungdam mahmah, ka thangahna hi. Thu tam vei hi tak ka gen a, Pasian hong dawng lo tam maw ci-in ah ka ngaihsutna zong om ngei a. Tua mah bang nang zong na om ding a, aw, tu tam hong dawng kei si e zong na ci kha ding a. Ahi zong laitak a Lai Siangtho ah Kumpi Nihna a lian 25na ah Judah kumpipa Hezekiah a cina hi. A cina ciangin ah kamsang Isaiah va paisak in ah, Judah kumpipa aw, na si ding hi, na innkuan ding vaihawm in, ci-in ah va gen tak ciang, si ding cih thei. A theih ciangin ah Isaiah kumpipa pen zuak lam beng in ah, zuak lam ah kah cih tak na kap in ah Pasian kiangah thu ngen. Tua leh Topa'n bang ci? Isaiah ciah ding a pai, a inn tual a tun tak ciangin ah Topa'n ah sawl lo, Isaiah, kileh kik inla, Hezekiah kumpipa kiangah hih thu va gen uh. A thungetna hangin ah a sih ding pen kikhel ding hi. Topa in bangin ci hi. Na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. Nang kong damsak ding hi. Ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na thungetna pen hangin ah Pasian in hong za kenteh na cih khak zenzen leh, na thungetna bek tham lo in ah na khitui zong thei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Na khitui zong na thei Pasian, Zomite Pasian. Thungetna hong za i Pasian ahi hi ci-in ah tuni-in ah i phawk ding ka deih. Ute naute, hih lai mun ah Pasian minthan nading ahi. Pasian liansak ding hi hang. Zomite in Pasian liansak ding hi hang. I Zogam in ah tu laitak ah ZGA, ZGA, ZGA Zomi Innkuan ci-in ah a phuaiphuai in kiomna kum khat suah nading gengen a, a iangten bang ci ka hiam cih leh, Jesu i neih mateng kipumkhat thei lo ding. Halleluiah. Amen. Jesu nei na ciang kisitsi le a nei lo kitam mahmah hi. A nei lo kitam mahmah hi. Ni khat ni ciangin ah Jesu pai kik ciang a neite pai ding a, a nei khol lote cian ding hi. Tuni a bang deih ka hiam cih leh, Zomite in ah Jesu pen lianbelsak ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Na sungah neih takpi ding hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua hi a na nuntakna khempeuh hong kilamdang ding hi ve aw. Tua ahih manin hih lai munah a om pawlpi bek hi lo in ah, Zomi tampi tak in ah Jesu in Honpa hi ci a i nuntakpih dingin ah Jesu min tawh kong cial hi, kong zawn hi. A thakin Topa in thupha pia kim ta hen. Amen. Tua manin ah nek khawm pai ding ahih manin ah a kuamah peuh, sak pan khang pan ahi zongin ah, tuam a pawl tomtom pan ahi zongin ah, nong zatpih nading a DC min tawh hong sam ing. Nekkhawm hawm ding in a President pu le Vice President pu. Hehpihna tawh mai pai lo cin maw. Sawltak a lian 2 a neu 26 panin sim leng. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an khawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh an i ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Khawm cih pen thupi hi. Pawlpi khat ah i om ciangin ah thu kikup khop ding thupi hi. I sep khop ding thupi hi. I nek khop ding thupi hi. I vaihawm khop ding thupi hi. I nuntak khop ding zong thupi hi. Tua manin ah tuni-in ah hong pai mimal khempeuh in ah Pasian sungah a kibangin ah ne khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawl hi. Bang hang hiam na cih leh i Topa Jesu in ah a kilhek ding takin ah an lum lai-in, hih an lum in ah note adingin ah hong kibal nen, keima pumpi ahi hi. Kei nong ngaih nadingin ah, kei nong phawk nadingin ah na zang un a cih mah bangin ah, khawm un adingin ah Pa Khup in ah thungetna nei hi maw. Nangma na matsakna le Topa, nangma na le mite tungah Topa Pasian, nangma hoihna kilatsakna le ka nuntak sungah Topa Pasian, ka nuntakna uh Topa Pasian, na tate lo khawmsak te in, na min siangtho suangin, na khut siangtho suangin Topa Pasian. Amen. Khawm un hawm lai ka dem la, nuntakna khawm un ci.